Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swasti Swastiastu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hada. Wassalatu wassalamu ala Nabiyil Mustafa Sayyidina wa maulana Muhammadin Al-Mujtaba wal Muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Sadatul kurama, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, masyayikh, asatid, segenap pengurus majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama dalam semua tingkatan dan jajarannya yang dimuliakan, para romo dukun, pandito, bapak-bapak pendeta, tokoh-tokoh agama yang sama-sama kita hormati, pejabat pemerintah, Pak Camat bersama Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan, Pak Kapolsek, berikut para anggota, Pandan Ramil, berikut para anggota yang sama-sama kita hormati, kepala desa, para perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat, adik-adik santri, sahabat GP Ansor, Banser, Ibnu, IPPNU, dulur-dulur pecalang yang sama-sama kita cintai, hadirin hadirat para jamaah sekalian. Senang rasanya sore ini saya ditakdirkan Tuhan Allah Subhanahu wa taala untuk bersilaturahim dan berhalal bihalal bersama dulur-dulur lintas agama. Walaupun medannya lumayan berliku-liku, ini masih masuk wilayah Indonesia nggih? Sungguh saya tidak menyangka kalau ternyata di atas gunung di tengah hutan terdapat makhluk sebanyak ini. Nggone dhuwur gunung tengah alas, neng piyantune bagus-bagus, ayu-ayu. Hari ini spesial karena yang saya hadapi adalah orang-orang hutan. Para jamaah sekalian, kebahagiaan saya menyaksikan dan merasakan langsung betapa kerukunan antar umat beragama di desa ini patut menjadi contoh seluruh anak negeri agar negara kesatuan Republik Indonesia tetap terjaga keutuhannya. Kita yang beragama Islam harus benar-benar bisa memberikan bukti bahwa Islam adalah rahmatan lil alamin, kasih sayang untuk semesta alam. Dari masjid, dari acara semacam ini kita dapat pelajaran. Tanpa mengurangi rasa hormat saya kepada saudara-saudara yang beragama lain, betapa orang yang datang ke tempat ibadah dari manapun asalnya, ada yang dari arah barat, ada yang dari arah timur, ada yang dari arah utara, ada yang dari arah selatan,
ada yang dari arah pojokan, semua datang ke tempat yang sama. Yuk ngejawab semua. Datang ke tempat yang dengan niat yang, dengan tujuan yang, menyembah Tuhan yang, menghadap arah yang, melakukan peribadatan yang, dengan gerakan-gerakan yang. Ini bukti dari manapun asal kita, dari manapun daerah kita, apapun suku kita, apapun agama kita, kita sama bangsa Indonesia. Secara kebangsaan kita punya tekad kuat dengan komitmen berbineka tunggal, dengan dasar negara panca. Kita semua sepakat untuk bersatu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indo. Allahumma sholli ala Muhammad. Jamaah sekalian, maka saya ada satu filosofi yang sering saya sampaikan. Dari masjid kita dapat pelajaran tentang kebersamaan. Siapapun yang datang ke masjid diperlakukan sama. Apapun jabatannya, masuk ke masjid diperlakukan sama. Ketua RT masuk masjid, sandalmu copoten T. Jawab nggih. Ketua RT masuk masjid, sandalmu copoten. Ketua RW masuk masjid, sandalmu copoten. Lurah masuk masjid, sandalmu copoten. Camat masuk masjid, sandalmu copoten. Kapolsek masuk masjid, sandalmu copoten. Dan Ramil masuk masjid, sandalmu copoten. Kiai nggak usah dipakai contoh lah. Ini kesetaraan di hadapan Allah, derajat manusia sama. Yang dinilai bukan wajahmu, yang dinilai bukan rupamu, bukan prejengamu, bukan dapura, bukan fisikmu, bukan ganteng cantikmu, bukan pangkat jabatanmu, tapi iman dan takwamu. Binatang saja nilainya beda-beda kok. Kalau sapi nilainya dari dagingnya. Sapi niku semakin akeh dagingnya semakin larang regane. Sapi niku tambah gede tambah larang regane. Sapi niku tambah lemu tambah larang regane. Sorry, sing lemu aja tersinggung. Aku bicara sapi kok. Sing lemu terus lunggone mereng-mereng. Dipikir lek mereng dadi langsing ngono ta. Ya tetep lemu. Mbok ya wong lemu gayane ngono. Tontonan wong lemu lek selfie mesti mereng. Gak berani berdiri di tengah, foto bareng mesti nyang pinggir. Lek nyang pinggir kan mereng. Kalau dia berdiri di tengah kelihatan amba menjabang. Maaf, anjane wong lemu itu sensitif banget. Maka bapak kalau punya istri lemu ngomong sing hati-hati. Jangan pernah dibicarakan kelemuannya. Pak, aku lemu apa piye, Pak? Gak, sapa sing ngomong ngono. Dibonceng motor, boncengan sepeda motor, biasanya lah ngono. Aku kelemon, Pak, yo. Gak, sing ngomong sapa. Samanku gak lemu, Dek. Cuma lek tak bonceng sepeda motor, rodo ngarep lu kudu mumbul ae. Numpak mlaku gandengan tangan, biasanya ngono wong lemu iku. Mas, dari wong-wong aku lemu tuh Mas, gak. Cuma aku lek gandeng tangan sampean rasanya koyo nyekel cagak listrik. Ngapunten. Lah, saya bicara sapi. Sapi ku regane teko lemune, semakin lemu semakin larang. Tapi apa semua binatang seperti itu nilainya? Ndak. Nyatane ono manuk cilik, ungkil-ungkil. Kok manuke sapa? Ya manuke wong. Dagingnya towitik manuk. Manuk perkutut itu loh. Manuk perkutut, terus manuk murai.
tapi harganya bisa lebih mahal daripada sapi yang gemuk. Ono manuk cilik regane sok luwih larang timbang sapi sing lawemu. Soale manuk iku sing dinilai duduk daginge tapi suarane, lek sapi sing dinilai lemune. Ha lek wong Adiwana kene sing dinilai apane? Lemune. Ha nek lemune kok ono saingan ambek sapi kono. Iman takwane makane kun kal yadain wala takun kal udhunain. Jadilah kamu seperti dua tangan, jangan seperti dua telinga. Saya boleh turun ke bawah biar lebih dekat. Jadilah kamu seperti dua tangan, jangan seperti dua telinga. Tangan Anda dua, betul? Kurang kenceng, tangan Anda dua, betul? Beda apa sama? Kok samai tanganmu kiwa karo ngono po? Ya beda lah, kanan sama kiri. Tangan kita dua, ini beda, kiri sama kanan. Tapi rukun, saling pengertian, saling menghargai. Coba kalau tangan kiri gatel, tangan kanan tanpa diminta, gak atik diceluk, gak atik diundang, gak atik dikongkon, teko moro kon gatel ta kene tak kukurno. Gak ada tangan kiri gatel kok tangan kanan cuek, gak ngurus gatel-gatelmu, duduk urusanku, gak ono ngono. Demikian pula ketika tangan kanan gatel, tangan kiri gak atik diceluk, gak atik dikongkon, gak atik dipanggil, moro kon gatel saiki ya tak kukurno. Padahal ini beda tapi rukun. Tangan kanan sama kiri kok gatel dua-duanya bareng, ya kukur-kukuran. Saling mengukur, padahal ini beda tapi mau rukun. Artinya apa? Kalau ada saudaramu, kalau ada temenmu, kalau ada kawanmu, kalau ada tetanggamu yang lagi kena musibah, yang lagi kesusahan, yang lagi sakit, jenguk, tili ono, sambang ono, ojo atik takon agamane opo. Mereka saudara kita dalam kemanusiaan, sama-sama makhluk Tuhan, betul? Lek ono koncomu, dulurmu, tonggomu loro, kena musibah, kesusahan, sambang ono, ojo atik takon partaine opo, ojo atik takon milih calon kepala desa sopo, wong tonggone loro wis megap-megap, ambekane lo kari ngik, ngik, ngik. Kate nyambangi sik rapat dhisik. Iku partai ini apa iku? Winginane melu milih calon presiden sapa iku? Terus agamane apa iku? Telak modar tonggomu. Paham? Paham? Ayo kayak dua tangan kita. Dua tangan kita ini beda tapi saling pengertian. Ketika lagi jalan, tangan kanan maju, tangan kiri ngalah. Ya wis, lek kon maju aku tak mundur. Engko gantian kiri maju, kanan juga pengertian. Oh sekarang kamu yang maju, aku mundur dah. Soalnya lek maju bareng karo dadi vampir. Padahal tangan kanan sama tangan kiri ini tugasnya beda, fungsinya beda. Tangan kanan iki bagian apik-apik, tugasnya sing apik-apik, sing enak-enak. Salaman pakai tangan, kurang kenceng salaman pakai tangan, tanda tangan pakai tangan, manggake tamu pakai tangan, dada pakai tangan, cium jauh pakai tangan. Sing bales kok tuwek ngono. Maksudku ku sebelah iku lapo sing tuwa makan ini. Lapo sing mbah melu-melu. Untune wis bogang. Salah sasaran, Bro. Ngerti ngono sebelah kono nom kabeh.
Diulang. Tanda tangan pakai tangan, jabat tangan pakai tangan, mempersilahkan tamu pakai tangan, dada pakai tangan, nerima duit pakai tangan. Ngunuku tangan kiri nggak pernah marah, tangan kiri nggak pernah protes, nggak pernah demo, nggak ada iri, karena tangan kiri sadar, memang aku seksi kebersihan. Tugasku kan urusan belakang. Makanya tangan kiri tahu diri. Ketika jabat tangan nggak mau maju dia, bukan urusan saya kok. Ketika mempersilahkan tamu nggak mau maju dia, bukan tugas saya nggak punya wewenang. Bukan digatekno kok. Walaupun begitu, tangan kanan sayang sama tangan kiri. Dibilangin, tangan kiri jangan kecil hati ya. Emang aku bagian terima duit. Tapi nanti kalau tak beliin jam tangan, yang make kamu leh. Pamero pantes wong jame apik. Merek larang. Timbang wekmu kodanan mati ngono iku. Kata tangan kanan gitu, kiri jangan kecil hati ya, emang aku yang bagian terima duitnya, nanti tak beliin cincin yang pakai kamu. Asli niku sing mbok gawe ku sepuan niku, seminggu lontor. Subhanallah, saya ngerasa kayak berada di Pulau Dewata, kayak di Bali rasanya. Subhanallah. Sama sih, alamnya juga indah banget kok sini. Ceweknya cantik-cantik. Makasih. Padahal namanya tangan kita ini jarinya 5. Betul? Mbok gak semangat. Tangan kita jarinya 5, betul? 5 jari tangan kita ini sama apa beda? Beda semua. Bentuknya beda. Tinggi pendeknya beda. Besar kecilnya beda. Namanya juga beda-beda. Yang pertama, ini namanya jari jempol, pol. Apa kata jari jempol, anak sekolah tidak boleh ngompol. Ini namanya jari jempol. Kemudian berikutnya ini jari telunjuk, berikutnya jari tanpa nama. Nah karena nggak ada nama, dia tempatnya di tengah, ya disebut jari tengah. Nah setelah itu jari manis, kemudian yang paling kecil namanya jari. Oke, lek jarene wong tutur, jarene wong Ngadiwono, iki jempolan, iki penuduh, iki penunggul, iki manis, iki jentian. Namanya beda, fungsinya beda. Ini filosofi. Jempol ini pemimpin. Jempol ini orang-orang yang punya kekuasaan. Pimpinan, orang-orang yang punya kekuasaan, pejabat harus jempol. Kalau pejabat dan pemimpinnya jempol, maka rakyat yang dipimpin pasti juga jempol. Kesehatan jempol, pendidikan jempol, ekonomi jempol, kerukunan jempol. Pembangunan dalane ora juglang-juglang kaya dalanmu. Tapi kalau pemimpin dan pejabatnya jempol jongkir, yang jongkir masyarakatnya. Artinya apa? Urusan apa saja, kalau sudah dijempol sama pejabat, sudah dijempol sama pemimpin, mesti beres. Makanya milih pemimpin itu pilih yang jempol. Ya, kemudian ini telunjuk, bagian nunjuk, tukang nyoding. Ini orang-orang yang berduit. Orang-orang kaya, pengusaha, investor, penanam saham, pokoknya orang-orang berduit, tukang tunjuk. Maka apapun, kalau yang nunjuk orang berduit,
selesai. Ayo masjid itu bangunan dadi wong sing nyuting wong di duit. Ayo pura iki dibangun beres wong sing nunjuk wong di duit. Ayo gereja iki dibangun selesai yang nunjuk orang berduit tok. Ayo iki pesantren, ayo iki masjid, ayo iki sekolahan selesai. Ayo iki selesai. Tapi lek sing nunjuk potongan ngono-ngono iku. Kok manti dirijimu puklek ra ngira dadi. Dalam rapat, coba apapun jabatannya kalah sama yang berduit. Ketua, sekretaris, bendahara, penasihat, pembina kalah sama yang berduit. Kalau yang berduit sudah ngomong, yang lain kelekep semua. Betul? Soalnya iki tukang nyuting. Wong melarat kakean ngomong ya diculek ngene. Wong melarat ora iso nyuting kate usul dibatak ambek kancane. Aja ate usal-usul. Kesleo tanganmu. Wis lah menengo, mangan-mangan. Angger dikei mangan wis seneng kok. Nah, sekarang yang di tengah ini paling gede. Dari tengah paling besar, paling tinggi. Dia tempatnya di tengah-tengah, tidak ke kiri, tidak ke kanan. Milik semuanya. Dia netral. Ini siapa? TNI Polri. TNI Polri ini paling tinggi, paling besar karena punya senjata. Maka harus netral, tidak boleh terlibat dalam politik praktis karena milik semua golongan. Kalau di kampung, di desa, ini ya tokoh agama, romo dukun, pandito, pendeta, ustadz, kiai langgar, kiai masjid, ini milik umat, maka harus netral. Kalau ada pilihan kepala desa, jangan terlalu menampakkan keberpihakan kepada salah satu calon. Bingung no umat. Mosok kiai dadi botoh. Iya lek sing didukung dadi. Lah nek sing didukung gak dadi, nyonyor kon. Ana selamatan gak kira diundang. Padahal dalane pangan itu keselamatan niku. Ulama, ustadz, kiai, pendeta itu kan perekat umat, oke? Buka semangat kok. Maka harus netral. Makanya jari tengah ini kudu netral sehingga enggak oleh diadu. Jari tengah ini enggak kena diadu. Enggak ada anak kecil main terus suitnya pakai jari tengah. Suit jegleng enggak oleh. Ini enggak oleh didu, ini menangan, ini beledek kok. Enggak oleh dipakai suit. Betul? Paham tak gak sih mungkin itu? Nah wes, mari ngono. Jari manis ini pemuda, harapan. Makanya manis di mana-mana, harapan itu ya pemuda. Saya belum pernah mendengar ada orang ceramah kakek-kakek dan nenek-nenek harapan bangsa, itu nggak ada. Di mana-mana harapan ya pemuda. Harapan masyarakat pemuda. Nyaut, harapan masyarakat, harapan bangsa, harapan negara, harapan agama, harapan pemudi. Nah ini kelingking, jentik, ini perempuan, cilik tapi mentes. Kelingking, ini gambaran kaum perempuan, kecil tapi mantep, cilik tapi mentes. Maka jangan pernah remehkan kaum perempuan, jangan pernah remehkan jentian. Walaupun jentik ini cilik, tapi ada urusan yang tidak bisa diselesaikan oleh 4 jari yang besar-besar. 4 jari yang gede-gede gak iso beresi. Ternyata sing iso beresi jentik. Contoh silit pitik. Iki pitik iki wayang ngendok tagak. Iki sing nyogrok jentik, srek, diutek-utek.
Kathik sing mlebu jempol, pitike dobol. Jadi memang ada urusan yang tidak bisa diselesaikan oleh 4 jari besar. Sing beresi jentik termasuk Departemen Perupilan. Jangan pernah meremehkan perempuan walaupun kecil. Jentik, ayo coba adu sama jempol yang besar. Sui jegleng, menang jempol apa menang jentik? Jempol yang besar kalah sama jentik yang kecil. Jempol yang gede ini kalau udah kena jentik lemes. Maka yang di dalam tolong dengarkan, Camat, Kapolsek dan Ramil, kepala desa, di mana-mana jempol kalahnya sama jentik. Di mana-mana kekuasaan bisa takluk sama jentik. Hati-hati dengan jentik-jentik berkerudung. Oi, oi, banyak pemimpin jadi hancur gara-gara, banyak penguasa hilang kekuasaannya gara-gara sopo sing ojo-ojoin Nabi Adam. Wis enak-enak nang swarga, lah kok melanggar, memetik dan memakan pohon terlarang, akhirnya diusir dan dikeluarkan dari surga. Sing ojo-ojo iya jen. Jempol-jempol harus hati-hati sama jentik. Jentik luar biasa. Emang iya secara umum ya, wong lanang yo kalah karo wong wedok. Suami itu mesti kalah sama istri. Jadi apapun suami, sehebat apapun sama istrinya kalah. Saya itu punya temen, titelnya udah S2 Timur Tengah, MA, keren titelnya MA. Ini ngomai digetak bojone iso mudhun kaya bocah MI. MA iso turun dadi MI. Mbuh wong wedok. Ada rektor universitas ternama. Ya gelarnya udah profesor doktor, terkenal killer, jahat, kejem. Kalau dia datang ke kampus, mahasiswa-mahasiswi tahan napas semua. Saking wedine, krungu rektore ngempet ambekan kabeh. Saking takutnya, dia kejem. Nah, begitu lebaran, pembantunya pulang kampung. Di rumah kan nggak ada pembantu. Ada tamu, dibikinin teh sama istrinya, suruh nyuguhin, pakai talam. Anjane gak kulino. Gemeter, koce, akeh sing kuta, ngamuk bojone. Hati-hati ta lah, ngene iki gawe repot-repot dikutak-kutakno, gak pantes kotor ngene iso gene tamu. Lho profesor digetak bojo iso lolak-lolok kaya gak tamat SD. Ngono. Wis ta lah masih camat dan Ramil Kapolsek. Ketoke gagah nek tepak dinas. Do omah ya sida. Getak bojone iso urip matane tok. Sopo ae? Kiai yang ngono. Kiai ketoke alim, pinter, pengalaman, wawasannya luas. Ngajine enak, keterangane runtut, mampu membius ribuan jamaah, penggemar jutaan, lek dalil enak neritik, apalagi ketika di panggung ceramahnya menggelegar, cetar, membahana. Ngono iku lek tepak nduk njaba. Nduk njaba. Nduk omah digetak bojone iso ilang kiyaine kari gobloke. Lolak-lolok plonga-plongo. Kowe gak kira iso dalil. Gak ono kiai iso nuturi bojone dhewe, gak ono. Pemane sampai dalili, gak kira iso. Makane aku pesen sampean, BE, sampean ngerti tak krungu informasi ono kiai sing iso nuturi bojone dhewe. Sampai dalili bojone dhewe, tolong aku sampean kabari. Tak paranane aku tak belajar teko kiai. Ya apa carane ngono. Gak kira iso. Bapak, sampean pikir wong wedok lek wis dadi bojone kiai terus apik, nurut
sabar terus dadi wong wadon sing sholihah. Nek mlaku sungkuk-sungkuk nang ngarepe bojone terus ngomongnya basa krama inggil gelamit ngono. Menawi panjenengan badhe ngersakaken dahar sak menika ngono, epret. Lendok jaba ndok ngarepe wong akeh penampilane kaya nurut, inggih, ndok omah yo ngalang-alangi. Iki lho ngalami langsung. Gak ada tepuk tangan, gak penting. Ngono, lek wis kadung ngono ku wong lanang gak tepak. Masa anggar wong wedok duwe pendapat gak tau digawe tapi lek pendapate wong lanang kudu digawe terus. Aku usul yang ngono nyamene gak tau digawe tapi lek sampean duwe karep apa-apa kudu turutan. Wong rumah tangga ya gak ngono. Apa-apa ya kudu dengan musyawarah ya apa enake. Wong wedok urusane ta sak pirang-pirang urusan omah ya wong wedok anak yang wedok wong lanang ngerti apa. Coba ngene iki teko-teko kari mangan ya ngene iki terus. Misale ya kepak ngono terus tak tuturi. Aja ngono. Gak oleh, sampean ku bojoku. Gak oleh ngono. Istri gak boleh berkata dengan suara lebih keras daripada suami. Kalau istri berkata lebih keras daripada suara suami, dilaknat seluruh malaikat. Apa maneh sampai ngelarakno hati suami, Allah gak bakal ridho. Lek Allah gak ridho, soro uripmu donya akhirat. Lho Kanjeng Nabi kan wis dawuh, mesti dekne langsung bantah. Gak atik nabi-nabian. Nabi apa? Nabi Anwar Zahid iku ah. Aku les kena ngono gak karek keluyur. Makanya Bapak, sorry ya, kita sama-sama laki-laki Pak. Kita harus fair dalam banyak hal, laki-laki kalah sama perempuan. Apalagi urusan anak. Wis lah wong lanang gak ono apa-apane nek urusan anak. Wong wedok kabeh, masalah anak wong lanang cuma penanam modal tok iki. Wis mari nana modal wis gak apa-apa. Wong wedok kabeh sing meteng wong wedok 9 bulan lebih ngono ku kuat wong wedok. Mendeh. Tambah suwe tambah gede, tambah abot. Nah gak kena diselehno. Dapak kena diselehno, masak selehno, mari masak centelno maneh. Gak kena. Kok wayah nyuci selehno, mari nyuci centelno meneh. Gak kena. Kuat wong wedok 9 bulan lebih. Lek wis gedhe ngono iku digawe melumah ampek, digawe miring sesek, gawe mengkurep remek. Mlakune ndak iso jejeg sampai ndeger-ndeger. Kuat 9 bulan lebih. Wong lanang gak kira sanggup. Ayo coba wong lanang latihano meteng-metengan ayo. Ayo gelek obal tak terbang ngono. Entalekno wetengmu. Wis lapo ayo aja dicopot nandi ayo aja dicopot lek kuat. Tak kira kuat. Wong wedok masyaallah. Iku sik meteng. Mari ngono ngelairno. Ya Allah. Lawor. 1000 lorong ngelompok dadi siji. Taruhan antara hidup dan mati. Keringat, air mata, darah campur baur jadi satu. Koyok kulit dikelontok teko daging warasan. Lawor kuat wong wedok. Wong lanang sunat nek ngono larane lho gak wani baleni. Lah wong wedok ngelairno iku Masya Allah larane. Lapor. Aku ya gorong tau ngelairno, Bu. Cuma kan roh ukurannya, betapa sakitnya. Saya tahu ukurannya. Sakit betul. Pikiran gak loro ya apa? Pelebune cuma 4 gram, metune dadi 4 kilo ngono. Iki engko bengi rasane ana sing naker temen. Ya Allah. Halo. Wong wedok kabeh begitu anak lahir, berikutnya perempuan lagi. Laki-laki nggak tahu apa-apa. Setelah anak lahir, perempuan pula yang mengemii, mementili itu loh. Alah sakarepku. Langsung ceramah aku kok. Wong wedok 2 tahun haulaini kamilaini. Halo. Wong wedok biyen duwe anak iku dikasih ASI sampai 2 tahun. Telaten, makanya anak biyen gak pati pinter, tapi akhlaknya apik-apik nang wong tua nurut-nurut. Soalnya dikasih ASI. Arek biyen sekolah yo mek ngono iko. Tapi akhlaknya apik-apik nang wong tua nurut-nurut. ASIne sampai 2 tahun. Arek biyen lak ngono, segede wis kelas 6 lho sik mentil.
arek biyen. Aku malah sampai saiki. Nah ibu zaman saiki lho, anak dikasih ASI cuma 2 bulan, 3 bulan setelah itu selesai. Ditukokno susu buatan, susune sapi. Makanya aja kaget nek arek saiki ketoke pinter-pinter tapi modele koyo gak duwe kuping. Nek diomongi, nek dituturi. Ancene pedet. Dikongkon ngaji yo gak berangkat malah bapakne disundang-sundang. Ibune yo ngamuk, ayo sekolah kancamu wis berangkat kabeh lho sekolah. Mo malah nyelentik-nyelentik kok. Pedet. Kok nang toko sebelah omah nang toko, ibu tukono gula dilu. Mo. Pedet. Sapa ngomong persis mo? Makasih. Itu ibu semua 2 tahun lebih kuat, telaten, sabar. Bapak, wekmu gak metu. Ayo, masih disedot gawe desel gak kira metu. Ayo coba aku tutuk mah kopen, kok. Paling ya meh abang ngono tok. Jangan kecil hati ibu, menyusui itu pahalanya Masya Allah. Bikul 5 syotin mi'atu hasanatin. Sak sesepan 100 kebaikan. Oh, enak kan? Ngemii serut oleh 100 ganjaran. Serut. Pahalanya 200. Serut. 500 pahalanya. Kari ngitung no. Serut. 700. Enak. Nah iki lek anake sampai kuliah gak disapeh. Nah, iku wong wedok stres iku jenenge. Pahalanya Masya. Ya, saya tahu. Saya terusin, saya lanjutin. Cuma saya minta tolong, saya minta tolong sing rumangsa gak melu nyangoni aja kaken cangkem. Kari ngrungokno cerewet ngono. Urun pira ngono. Jembek aku. Oi. Setelah itu ibu semua. Coba kalau anak lagi sakit, tahu apa wong lanang, Anak loro iso apa wong lanang? Hoi. Ibu semua, makanya wong wedoke mbakno ngene-ngene dapurane. Ternyata hebat. Punya anak kecil sakit, itu ibu gendong mulai pagi sampai tengah malam lo kuat. Apalagi anaknya lagi rewel nangis, dihibur, diipuk-ipuk, diemban, ditimang-timang. Cup sayang cup. Anak mama cekit. Bokongnya diplek-plek. Anak ganteng padahal anak korengen. Anak ganteng. Ngono ku iso telaten, kuat, sabar. Ayo bapak, duwe anak sakit, ayo gendongen 15 menit sempal pundakmu. Apa maneh anak tepak digendong nang rewel nangis. Bapak ini iso murang-muring, nangis terus tak banting sisan. Wong lanang welek prinsipe, mati gawe meneh. Iki wong lanang, makanya aku ket biyen gak tau tertarik ambek wong lanang yo ngono. Ya Allah. Hoi. Sehingga harus kita akui dalam banyak hal kita kalah. Bapak, apik eleke keluarga iku sing nentokno wong wedok. Keluarga iku kalau wong wedoke apik, sak keluarga apik kabeh. Lek wong wedoke nakal, keluarga itu rusak. Desa yang ngono. Apik eleke desa sing nentokno duduk wong lanang. Wong wedok. Kapan wong wedok nduk desa kono ku apik-apik, desa iku apik. Tapi lek wong wedoke nakal-nakal, rusak desa iku. Negara yang ngono. Rasulullah menyatakan an-nisa imadul bilad. Wanita itu tiang negara. Kalau wanitanya baik, negaranya kuat, kokoh. Kalau wanitanya nakal, negaranya rusak. Karena memang wanita tiang negara. Kalau laki-laki kan cuma tiang jaler. Makane urusan opo ae dicekel wong lanang ambek dicekel wong wedok luweh urip nek dicekel wong
dicekel wong lanang mati ngono ya. Ngono ku dicekel wong wedok urip. Mbuh wong ngono. Dadi wong wedok terbukti iso nguripno barang sing mati. Makanya lek ngomong yo gawanya, alah ngono ae mati. Kene tak cekle dilu engko lak urip. Iki bagian dhisik sing diguyu. Halo. Halo. Mangkane ojo ngremehno, jen. Ojo ngremehno, jen. Buktine jempol sing sakmene gedene iki lho. Kalah karo jen. Nah, wong wedok jendhek-jendhek. Ayo ojo kemenyek, ojo endel. Ojo mentang-mentang ayu, kinyis-kinyis, mingis-mingis, keboy semlohe aduhai imut yahud, bahenol menomenol semak embelenok mentok mentek. Ingat, sehebat-hebatnya wong wedok akan takluk dan bertekuk lutut sama yang berduit. Ayo coba jentik didu karo iki, suwi jegleng. Menang jentik apa menang telunjuk? Jentik akan takluk ketika kena sing berduit. Artinya apa? Yang mampu menundukkan jentik adalah yang berduit. Sehingga Mas, lek sampean raga blek duit, tolong ya cita-cita aja dukur-dukur. Yes ngelek sing purut-purut sing kunting-kunting ngono. Sampeyan aja atik naksir arek wedok sing mingis-mingis kinyis-kinyis ngono iku, gak doyan karo rupamu. Wong sing bojone ayu ki ya sing berduit iki. Pejabat berduit bojone ayu, wong sugih berduit bojone ayu, kiai berduit bojone ayu. Kadang gak mek siji kok. Ya aja mbok lokno ya kiai bojone luwih teko siji, wong hiburane kiai cuma bojo tok. Lo kate ngerek hiburan apa gak pantes, kiai kate karaoke gak pantes, kate main biliar gak pantes. Ya pantese ya rabi meneh iku. Sing padahal kepingin no hasilnya. Ket mau lek menteleng nyawang aku. Gak merhatekno tapi bayangno. Aku ngerti lek bayangno, dah niyo ya aku dadi bojone wong iku. Enak di kamu, aku yang sengsara. Berkah buat kamu, musibah bagi aku. Enggak guyon. Maaf say. Saya kalau sebelah sini sayang, sebelah sini syaiton. Berarti nah ini pelajaran bapak-bapak, sebagai suami harus ngerti istri itu karakternya gimana. Taman kudu ngerti jentik, adik bojomu ngambek, gondok, kan ketoro pak, wong wedok oleh tepak gondok, mlakune yo ketoro. Seringkut, sentiet, seledot. Seringkut, sentiet, seledot. Ketoro ngono. Mlebu kamar, pintu kamar ditutup, jebrak, wis turu mengkurep ngono. Suami nggak boleh panik, nggak boleh kalut, tenang aja, nyantai, cok gopo. Nang gendelno sing warnane abang gambar Soekarno Hatta. Menengo, kalem-kalem nang bukaan lawange kamare bojomu mau, mlebu alon-alon wis aja omong apa-apa. Kowe nang tekeken nang sebelah. Tinggalan metu nang bali, rokokan ta apa. Entenono 15 menit. Engko lak terus ana wong kelemer. Nyedaki sampean terus ngomong, "Gawe no kopi ta." Wis ilang sledot-sledote ilang. Lek keselnya gak apa-apa sih tapi jeti. Pejeti ta. Padahal mau sentiat sledot seringkut, sentiat sledot. Kena iki. Ya gak kabeh ngono iku, tapi kan secara umum. Woi. Secara umum. Ayo wong wedok ngaku gak ngaku pemane sing wis tuwa. Bojomu lunga 10 dina gak mulai-mulai. Begitu mulai sing
Paling mbok arep-arep apane? Jujur. Udah. Terus yo. Oke, nggih. Nah, jari 5 ini beda-beda. Tapi kalau mau kompak, Allahumma sholli ala Muhammad. Apa yang nggak bisa dipegang? Semua bisa dipegang. Jari 5 ini beda-beda. Tapi ketika dia mau bersatu, rukun, kompak, semua bisa dipegang. Wis ada Indonesia ki agama piro wae yang sudah diakui oleh pemerintah. Kalau semuanya mau bersatu, rukun, kompak, apapun urusan dunia ini bisa dipegang oleh Indonesia. No, makanya ini perlu saya sampaikan karena kemarin hiruk pikuk perpolitikan yang lumayan panas. Sampai tutup kene tak panas ya. Masa wong kene yang ngerti pilpres bareng? Ya. Mungkin kemarin rungokno ta? Kita ini sudah belenger pil. Mulai pilkades, pilek, pilkada, pilpres, kakean pil wong Indonesia makanya akeh sing koplak. Mbeliur wong kakean pil. Perlu banyak perbaikan, banyak revisi lah sistem ini. Nyun pangapunten. Akses-aksesnya harus kita hilangkan. Mungkin kemarin gara-gara beda warna kaos sama tetangga nggak akur, karo dulur nggak rukun, mungkin. Tapi yuk duren roti sing biyen saiki yang lalu biarlah. Beda pilihan calon presiden ya wes. Sekarang sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi, kita wajib menerima, kita wajib mentaati putusan itu karena itu bagian dari kewajiban sebagai warga negara untuk taat kepada ulil amri. Nah, saya pesan kepada penjenengan kalau ada upaya-upaya provokatif, lek ono sing ojo-ojoi bakar-bakari ngobong-ngobongi ngajake suruh ngajak geger, tolong ndak usah diladeni, ndak usah direken. Apa kita ingin kalau negara kita jadi seperti sebagian negara di Timur Tengah yang hancur lebur, perang saudara, saling membunuh, gak karu-karuan kisruhe ngono kae? Halo? Hati-hati saudaraku, dulur-dulur semua. Sekarang lebih banyak tukang kompor daripada tukang lem. Akean tukang kompor ambek tukang lem. Yang tukang ngobong-ngobongi sak pirang-pirang. Apa maneh sampean hidup di desa dengan multi kultur. Nyun pangapunten, alhamdulillah saya dengar informasi bahwa kerukunan beragama di desa Ngadiwono dan sekitarnya ini sungguh luar biasa. Ini patut menjadi contoh. Tapi jenengan ya kudu antisipasi, harus antisipasi. Jangan pernah mau diadu domba. Awas. Oke? Wis apik ngene iki, pertahankan kerukunan ini sampai anak turun jenengan sedaya. Sanggup? Ojo gampang diadu domba. Karena kalau mau diadu bener-bener domba itu namanya. Hanya domba yang bener-bener mau diadu. Kita manusia diberi akal oleh Allah Subhanahu wa taala sekaligus diberi nafsu. Ayo dirungokke to. Allah menciptakan makhluk namanya malaikat. Allah menciptakan makhluk namanya binatang. Allah menciptakan makhluk namanya manusia. Malaikat dikasih akal tapi nggak dikasih nafsu. Maka malaikat itu selalu baik, selalu benar, nggak pernah salah, nggak pernah keliru. Woi. Ya Allah gak digatekno aku. Soalnya malaikat gak duwe nafsu, malaikat gak duwe kepinginan. Ketok panganan lezat nikmat kaya apa, gak kemecer, gak ngiler. Malaikat itu ketok wong wedok wayu kaya apa, gak atik sengkring-sengkring. Biasa. Lek ketok wong wedok wayu kok sengkring-sengkring, iku biasanya malaikat sarungan. Apa Pak Yai dhewe? Tahu aja. Ngapunten. Malaikat itu mas, masuk ketok wong wedok bokonge suwemok, gak krenyeng-krenyeng, gak ser-ser. Paling mek batin, apa rek wadah entut sakmono ambane ngono tok.
Gak mikir, ini arek-arek ini ketok bokong semok kan dipikir walike bokong terus. Makanya ana badekan, apa bedane bokong karo boto? Nek boto iku diwalik pancet boto. Ya wis ngono tok, gak ada diterusno kok. Malaikat gak pernah salah, makanya malaikat Jibril gak pernah korupsi ayat. Diperintah Allah, ini Jibril ayat sampaikan ke Nabi. Begitu dilihat, wah ayatnya bagus banget, gak usah disampaikan. Gak ono ngono. Malaikat Israel gak mungkin salah adres nyabut nyawa. Gak mungkin salah. Lek ancen wayahe sing dicabut nyawane tukang syuting iki. Malaikat Israel gak ngira njabut nyawane Anwar Zahid. Tetep sing dicabut nyawane tukang syuting ini. Sorry bro. Demikian pula malaikat Mikael yang bagi rezeki nggak mungkin salah wesel, nggak mungkin. Lek ancen jatah rezekinya Anwar Zahid. Mari ceramah sak jam punjul titik, hasilnya ngalah-ngalahno nek mu kerja 7 wulan. Ancen wis rezeki kok. Apa ngomong larang? Kepingin murah aja adek ngundang aku. Ya ketua RT-mu kon ceramah dhewe. Ngeyel lah. Larang kaya pantes bu wong rupa nggawa rega kaya. Halo. Wes. Nah lek binatang dikasih nafsu tapi nggak dikasih akal. Maka binatang itu hidupnya hanya nuruti nafsu. Jangan heran kalau binatang nggak tahu aturan, nggak ada undang-undang. Binatang nggak bisa membedakan mana baik, mana buruk, mana benar, mana salah, mana mahal, mana murah, karena dia nggak punya akal. Binatang nggak punya malu. Jaran nih loh ngubengi desa, gak katoan. Yo gak isin. Gondal, gandul, kentul, koteng-koteng. Alah jadek guyu biasanya mbok sawang ngono kok. Karena binatang itu nggak punya akal, yang dia miliki cuma nafsu, maka hidupnya hanya menuruti nafsu. Terus wedhus, endi mau wedhuse mau ya? Oh wedhus yang guyu. Wedhus iku lek nafsune wis kadung memuncak, gak peduli akeh wong. Wedhus lanang ketok wedhus wedok. Atik wedhus wedok iki bokonge ter. Sampai ndut. Wis nafsune memuncak langsung mlayu, munggah slingkrik, pluk. Gak peduli akeh wong. Wedhus. Maka binatang gak tahu nilai. Dilanjut. Orang yang nggak tahu nilai derajatnya sama binatang. Sorry ya, andaikan Anda tahu nilainya menuntut ilmu, hidup Anda akan Anda gunakan untuk menuntut ilmu semua. Tapi saking aneh, wong ngadiwono ki gak roh nilaine ngaji, makane lek dikon ngaji males. Gelem ngaji, gelem berangkat pengajian yo nontok-nontok sing ceramah sapa? Iki masih yo suwe yo dinteni, masih yo sore dinteni, soalnya sing ceramah ki mbok sapa? Kamu kan ngefan ke aku. Alah, di HP kamu ada aku kan. Halo. Dilanjut. Orang yang nggak tahu nilai itu lucu. Tak kasih contoh ya, sederhana ya. Yo. Misalnya, rungokno. Kalau nggak tahu nilai hidupnya sengsara, hidupnya salah, karena dia pasti salah memilih. Padahal hidup ini adalah pilihan, salah memilih, sengsara seterusnya. Contoh, misalnya di tangan kanan sampean pegang berlian, harganya 10 miliar, berlian murni. Terus tangan kiri sampean pegang rumput, suket, sak tekem, paling harganya cuma 1.000 rupiah. Nah terus dua-duanya tokno nang wedhus. Kira-kira ambil wedhus yang dipilih berlian tak suket? Suket tak berlian? Berlian tak suket? Dasar wedhus. Dia pilih suket. Kenapa? Karena wedhus gak tahu nilai. Milih suket, sing penting wetenge wareg. Hidup wedhus hanya nuruti nafsunya perut. Dia nggak tahu nilai, makanya milih suket sing regane cuma 1.000 rupiah.
Padahal andaikan wedhus iku pilih berlian, regane 10 miliar ditukokno suket, oleh suket 30 kabupaten. Tapi wedhus gak ngerti nilai, makanya dekne milih suket sing penting wetenge wareg. Dadi uripe mek ngurusi weteng. Makane lek ana wong ngadiwana kok uripe mek ngurusi weteng ae, wong iku padha karo para wedhus-wedhus kalian yang saya hormati. Ha, wedhuse sok meneng ketok. Ya Allah. Bahkan ada yang lebih ngeri lagi. Manusia hidup kalau hanya ngurusi perut saja, maka manusia itu harganya lebih murah daripada apa yang keluar dari dalam perut. Apaan tuh? Wong urip kok mek ngurusi weteng ae. Wong iku regane luwih murah timbang apa sing metu kon jerone weteng. Lah kadang-kadang wong iki kalah karo wedhus. Sorry nggih. Wedhus ndi ta wedhuse mau? Wedhus padha wedhus, asale gak kenal. Asing dia. Wedhus Bojonegoro karo wedhus Pasuruan. Kan gak kenal. Dilebono nang kandang dadi siji. Kaitane ketemu mesti sundang-sundangan. Kamu kon Pasuruan kon tayel, iki Bojonegoro iki tayel. Wedhus ngono, lek asale gak kenal, ketemu ditatekno siji nduk kene kandang, mesti tukaran, mesti gelut, sundang-sundangan. Tapi tambah suwe, tambah rukun. Nek wis suwe, rukun runtang-runtung. Lah nek menungso lak gak kaitan kenal koyo api-api rukun, mundak suwe kudu gegeran. Berarti kalah karo pedosanaan. Kok gak oleh wis iki opo karepe ngomong. Wani pira dekne gak nyumbang wani pira. Alhamdulillah. Saya seneng banget acara ndek kene iki. Ya Allah ya Karim, gak ngerti aku lek acara yang ini. Makanya ya gak pati persiapan ya sak bletate ngomongnya. Untungnya wongnya profesional. Ngapunten. Nah terus ayo jalani kehidupan ini dengan ikhlas. Kemarin kita dididik untuk ikhlas. Ibadah puasa itu bukan hanya umat Islam saja yang diwajibkan. Makanya ayat Qur'an ini kan Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nemu nyaut Allah kaya yang sambat kakean utang. Lah, gak lunas-lunas. Kok ketarakno po oleh utange akeh. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan kepada kalian untuk berpuasa sebagaimana puasa itu telah diwajibkan kepada umat-umat sebelum kalian. Jadi wong Hindu ya ana posoe, wong Kristen ya ana posoe, umat Islam juga ana posoe. Itu pelajaran tentang keikhlasan. Kok bisa? Ya, puasa itu amal rahasia. Puasa itu amal rahasia, amal abstrak, amal sirri. Gak ada yang tahu kecuali orang yang berpuasa itu sendiri sama Allah. Ibadah selain puasa kelihatan kok. Bisa dilihat orang, sampean sholat, akeh wong weruh. Sing sedulur Hindu sembayangan, akeh sing ngerti. Emang itu amal ketok. Halo. Sampean sedekah, akeh sing weruh, apa maneh dige seremonial. Ancen amal ketok. Ngaji ngene iki akeh sing weruh amal ketok. Berangkat haji, berangkat umroh, sak kampung do ngetutno. Amal ketok. Tapi sampean poso, sapa sing weruh? Gak ana sing weruh nek gak sampeyan dhewe ambek Gusti Allah. Soale poso iku amal gak ketok. Makane ibadah liyane poso iso dinilai. Ibadah apa lho iso dinilai wong. Salat iku iso dinilai. Wong iki salate apik tagak, bener tagak, khusyuk tagak. Wah, bapak iki kalau salate apik top iki. Kok weruh dari lafaz pelafatannya dan gerakannya. Boleh ngelafatno niate fasih usolli.
usolli usolli fardhal usolli fardhal maghrib. Lek takbir medeni Allahu Akbar. Macane fasu kabirul hamdul katsir subhanallah bihamdihi inni wajjahtu wajhi walat tumak nina gerakannya luar biasa anteng suwi rukuk tok 2 jam setengah top salat. Nek salate cepet gak mikir ya kan jelas gak khusyuk to. Wis cepet gak nek mikir. Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut. Tangi cerekal ya entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut. Tangi meneh ya entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut. Engko salame ya gobek-gobek ngono to. Ya khusyuk dari mana kalau model seperti itu? Ala salatmu yang ngono iku kok. Angger entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut gobek-gobek ngono. Sedekah itu bisa dinilai kok. Wah, orang itu ahli sedekah, orang itu sedekahnya top. Kok tahu? Dari nominal yang dikeluarkan, dia sering menyantuni anak yatim, dia sering mengadakan bakti sosial, dia banyak membantu fakir miskin. Bisa dinilai. Halo? Baca Quran itu loh bisa dinilai. Bisa. Ini bener apa enggak bacanya? Pura-pura bisa dinilai. Bukan Quran dibaca kayak Quran konangan. Kayaknya Arab padahal sebenarnya bukan Arab, tapi dilakukan kayak Arab kayak lagi baca Quran. Kuntul ya tandur di gurak mabur. Nah itu kuntul ya tandur di gurak mabur gitu. Jadi baca kayak baca Quran. Kuntul ya tandur di gurak mabur. Konangan. Nah anak sekarang itu kayak gitu, apa-apa diarapno, manten baru ya, manten anyar ke manten baru, malam-malam di kamar nggak keluar-keluar, menunggu di bahasa Arabno, ngapain di kamar nggak keluar-keluar, ini bahasa Arabnya lama tak turun, lama tak turun, nama tingkring, lama tak turun, sembuh, anjane wong Jawa ini. Doa Arab iki ketok tulisan nunggone plakat ono tulisane alif ya sin terus kaf ro ya mim. Ngono ku lek kena wong tutur ya diwaca alif ya sin karim. Padahal sing bener es krim. Tulisane ngono iku. Nah diwaca alif ya sin karim. Nah. Haji itu loh bisa dinilai. Ini hajinya diterima apa enggak, hajinya mabrur apa enggak bisa dinilai. Dari mana? Ya dari perubahan sikap dan perilaku antara sebelum dan sesudah haji. Ada perubahan ke arah yang jauh lebih baik. Sak gurunge haji mau wedit, mari haji tambah nemen. Maksudnya nemen lo maneh. Ini berarti hajinya diterima, hajinya mabrur. Wah sak gurunge haji mau wedit, sogeh tapi mau wedit. Duwe apa-apa tanggoe gak tau roh rasane, dikekep dhewe, didekep dhewe. Saking medite, sampai entute diwadahi botol. Aja sampai tanggoe mambu. Enteleke wis metu digoreng meneh kok. Saking medite. Nah, mari haji terus loman, apian, awean, tandane keterima tandane mabrur ngono. Biyen gak gorenge haji lek selametan berkate cilik, tipis gepeng. Wadahe terancangan iki lho. Nah, kayak sego 20-an. Mie keriting iku sak jompot. Mari ngono lawone apa? Ndok petek iku disigar dadi 4. Saking medite. Mari haji terus loman. Selamatan berkate geden-gedenan. Wadahe langsung drum. Dadi wong mari kenduren mulai nggawa berkate digelondong-gelondong nang. Mabrur ngono iku tandane. Kena dinilai kok. Biyen gak gorong haji sombong, angkuh, nang tonggoe pura-pura gak kenal, sugih titik sombong. Ditakoni api-api gak jawab. Saking pundi Mbak, malah melengos, gak level. Melaku gak bancik lemah, anjane sundel bolong. Ambek pamer gelang. Gelangnya akeh nek lembean tok bawa tangane krimping. Wonten mboten sing ngoten niku?
Manten. Aku ngerti wonge. Pokoke wonge saiki nggih kodho mireng wonge. Halo. Halo. Mari haji terus sareh sumeh hajar serawung nyedulur guyub rukun apian. Ku tandane keterima, tandane mabrur. Biyen yo salate gak tau jamaah, mari haji 5 waktu jamaah terus. Tandane ngono iku. Kenek diwaca, kenek dinilai, tapi lek poso gak bisa dinilai. Gimana mau menilai puasa? Wah, mbake iku top, puasanya hebat. Kok tahu dari mana? Deloken, awake kuru. Iya ta, wong kuru ahli poso. Ya lek kurune mergo poso, lek nek kurune mergo cacingen ya. Iku busung lapar kok lemu. Ana mangane akeh tapi ya gak iso lemu ni ana. Mau atos tok. Bae kula ahli poso top iku. Kok ngerti? Tonton mlakune miring-miring. Mosok mlakune miring mesti kulino poso. Anjene wonge tengkengen kok. Ngono lho. Rahasia anjane poso iku amal gak ketok, sing iso nilai cuma Gusti. Ini pelajaran betapa kita apa saja jangan karena manusia. Ibadah ya ibadah. Ayo sing ikhlas. Jangan karena apa-apa, jangan karena siapa-siapa. Paham? Paham? Dilihat orang enggak dilihat orang sama. Diketahui orang enggak diketahui orang sama. Kedengaran orang enggak kedengaran orang sama. Wes sampeyan. Kurang ngundang meneh. Mohon dengan hormat kepada dulur-dulur lintas agama, para tokoh-tokoh agama untuk kita sama-sama berdoa. Mohon dengan hormat untuk ke panggung sama-sama dengan saya menutup acara ini dengan doa bersama.